Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 17 tarík, 4 mac, 2019, añí Nur Fattor Killa, ónorare Rohingya Mukor TV ttú foila cúrut mazé wá ókkolor kamiyabir hotá hoiyúm, nizolla behétor bála buzibólla buliyóre. Wá ókkolor kamiyabir hotá hoiyúm, híyanottí añár decólla, añálla, añár koumolla, añár faralla, añár Rohingya hál ókkolólla gom óibolla hoóikka goillé, híyanottí kissú hotá hoiyúm, híyanor mazé ziyáte faida. Wá hoódde zibá UWS edde UWSP. E dunúwaye bóle Pension Mruni hoódde héçe, Mruni yíanor mazé ítara uggúa 30 bosór zada asé giya goijjé. 30 bosóror, 30 bosór furaiyé dé étallai tara uggúa bator doot goijjé. Hare? Decóitta ókkolóre, decóitta gom som ókkolóre, decólla báfedde ítarare. Aró héndilla, zará néki giya ókkol asé, lana kaya oppu ókkol asé, bonduikka faáti ókkol asé, hítarare. Héçe bútore Tuam Mrana yó. Uggúa Tuam Mrana hoódde, e Tuam Mrana yó ítarar fúañti asé. Tuam Mrana hoódde ite eriya, zete Mog bagi. Te yó fúañti asé. Taró dawot goijjé, hítare de dawot nogoillé agotí tattú za forer kiyólla. Kobi kobi kissú zagat mazé ijjotolla buliyóre bola zuri de asé, dawot, añárar yó doona, aró hálot buziyóre agottú lóti hóbor rakówa, hoddúror mazé ki ódde yían. Hálot buzi agottú lóti hóbor raké. Hoddúror mazé mela wagaira boro mojlisor híyanot zaiyóre zodi mui uggúa nisor manúic, niróc manúic, héçe agor agor furan furan juain ókkolór fúañti zodi aññíyo zodi sófot mazé tíyai goi fari dóile, tarár gínor fúañti fotú añár gánot zaibói. Hotá, tarár gínor fúañti héinla bor mojlisot zaiyóre zodi tíyai goi fari dóile, tarár gínor fúañti añár gánot zaibói fotú. Tóile añár lai kissú hotábattára uçít fare, eneriwa. Aijjó ítare honó cántir de asé, Tuam Mrana hoódde, e Tuam Mrana, cántir giyan ó de ítare. Ngícere lamme thú gorí no fare íte aijjó. Ngícere lamme thú gorí no fare de yían honó dhoóñr hotá no. Thú goríbolla íte kúb dhoóñrer. Mani ettefak se, honó nogoródde iín. Iín éçe kessú no, ettefak se nogoródde. Mani Borma hókumote añáre lamme thú goittó no de, hotá yían ekkán neelaibólla, añára ítare zalair, furair. Akéri no faillé hoóde foror hotá fore héinla ari, tóile bola zuri dawot dok edde kobul gorók, teyó zaiyóre héçe tíyai goi hañsattí. Kobi kobi fainná festara goillé, fainná fottí beci asé, lekin nouda deri, nouda deri. Mokte zindigi bosórolla buliyóre niróc. Tóile aziya Mok barik óiye kiyólla? Mok barik boner kiyólla? Añárálla to honó Ruáingalla, Musolmanolla Mok de honó zindigi barik ói no faribó. Noóibo, Ruáinga moillé ó laf, ziyata táile ó laf. Hítarattú moillé cúm, ziyata zetón tái fare, etón laf. Añárattú moillé beéi laf. Tétalla ítara añárar fuan ói no faribó de. Tóile dawot zibá goijjé, dawot íbar mazé Ong San Gani edde, Ong San Gani edde, Min Aung Hlaing. E Ong San Gani edde Aung Hlaing gare ítara dunízonottú haré aitó de, hítara aijjó honó baáror gíne hoói no fare, hóbor gua ókkolé en hoór. Toi hoódde ki, lekin taráre aitó no de. Foila foila haré aitó de hoói no fare, fore hoódde taráre aitó no de. Toi endilla uggúa hotá nelaiyé, taráre aitó no de de kiyólla, ítarare zudi UWSP edde, UWSA olaye zudi wá ókkolé zudi mana goródde óile tará aibó keéngorí? Ekkán beci, beci dhoóñr question óiye de ki en hoilé, héçe soledde íba Cina leká. Teçeren ten, teçeren ten, teçeren. Abastá buzón ni musolman bái? Ónora, kéyal goríle, éçe lekédde, tará éçe soledde íba ki? Sina leká, onora buthot mazé dekódde boi, óide Sina. Ítarar main language óide ki? Sina. Sina leká zettót leikké, taráttu rejistiri goríbolla duñra gúno fore, rejistiri otometik ói giyói. Saiyó, Sina leká lekédde uwá, otometik rejistiri ói giyói. Tóile Sina leká tarár eçe rashtriyo bábe soledde. Toi dháke zodi Sina leká tarár estemal gorér en hoilé hítarar boóut cú, tarár kúl zeduggún de asé import export beci issá, tarár hár hár kodom bali, gúñça boli, kodom boli no, gúñça boli de asé Cainare kúle. Kintu aibó zaibó héçe ar hár hás karbar hín héçe, mogor zaga Bormar, hókum Bormar soledde Caina. Híanor boóut hotá asé. Cainar ziba language soler, híba loiyóre boóut hotá asé. Tóile tará beggún giyé dé éçe, bator dootot giyé dé uwá. Tará bec manúic no niya. Zedún lana kañappú asé, héçe kissúre daikké no za, ar kissú de asé giyé. Tará Bormar hókumotor tole accíl dé ítara. Ki goijjé dé? Bormar hókumotor tole uggúa, nise de asé, uggúa Communist Party accíl. Communist Partyr tole ítara táito dé. Communist Partyr tole táito dé, Communist Party ibare, ibar tole táito dé, Communist Party ibare Pakapa nise. Ítara de asé táito dé, Communist Partyr nise, ítara táito dé, ziba Communist Party Pakapa appu hoór. Hítara yíanttú lain faiyé dé, 1989 Eprilor 17 taríkot mazé, 1990, 89 óile 90 ri korib. 1989 Eprilor 17 taríkot mazé de asé tará guruf ibá de asé tuthong goijjé en hoódde. Tóile guruf ibá tuthong goríyoré tará de asé bicí kamiyabot foóñiccé. Kiyólla tará foóila cúrur mazé ítarar language toiyar goijjé, ítarar ibáre ítara fura modot diyé. Ítarar language toiyar goláiye dé uwá, étalla ítara fura modot diyé. Fura modot di, ítara endila mojbur goijjé, tará Kubai Okcogguán ki goijjé? Tará Kubai Okcogguán ónore de asé sistem goijjé. Tóile tará bicí mojbur goijjé, bicí deri noóra, 1989 mazé. Óile korib 90 mazé eriya, uá ókkole tuthong goijjé dé. Hétalla 30 bosór furaiyé dé, ítara uggúa 30 bosóror uggúa kamiyabir, de asé, torika banaiyóre bator doot goijjé dé. Tará óite fare yíanoré oinno mikká báfi zar, tará añára gán añáráre di félo ikká báfi zar dua. Yián di félo, añára tuáñrar ar tole fori no táikkum, e hotá ari. Toi báiyain, tarár kamiyabi hontí? Bormar hókumotor tole táki hítarar akreñ ókkolóre zani buzíballa kucíc gorá foribó dé ki, Bormar hókumotor tole táki hítarar akreñ ókkolóre beggúnoré zani, yíanttú aiyóre tará nize affúe goríyoré zolti kamiyabot mazé de asé taráre. Tarár boitte tará ki no dhaker né? Héçe musolman asé ódode becar hom. Toi kamiyabit foóñiccé. Tóile añáralla baf óiya. Yar nizor koumor foñtót aiyó. Nizor koumor foñtót mazé Bangladecór Bangla leká zibá asé, Bangladecór Bangla húruf zibá asé, 2019ot aiyóre fottí hospitalor mazé, Arkanot mazé fottí hospitalor matát mazé Bangla sainbord tulibó buli Moge hoói diyé. Hoçé? Irawoddit mazé, Irawoddit hóbor hoóde ekkán Irawoddit hóbor asé. E hóbor guáre, hóbor guár fefarot leikké dé, hóbor guár hotár mazé hoiyé dé, hoóde zodi 2019ot, 2019or mazé zedún hospital asé, iín beggúnor mazé Bangla sainbord tulibó. Bangla sainbord kiyá tulédde? Fattirgillar fattór algaiyé dé eçé, leká faiyé dé hodún Bangla. Híin honó Bangla noó, Sanskriti. Sanskritittí Bangla ói giyói dé. Híba yó hékulti aiccé dé. Bangladecór mazé Bangali fonná 20 ho bosór, ebbe 20, 50 bosór, 200 bosór hoçé gil goi dé. Bangla fonná no accíl dé elaka yiánor mazé. Híin tágil goi dé hoçé, fattirgillar fattórór tole. Fattór tole cisín faiyóre ítara bout bosór zafai raikké. Bormar ekzone de asé, Mok ekzone yíanoré algaiyóre, íte research goríyóre, yíanoré tulí ainné. Tóile yáre, óma fattór hoddúr bútore, Arkanor hoddúr bútore, men cóorot mazé zaiyóre, zibán Arkanor razdánot zaiyóre, lof faiyé dé Bangla fonná. Yá soóiya, éçe soledde Bormar fonná. Lekin héçe házi nofaré dé, Bangla fonná yían házi kiyá nofaré, yían fattór mazé leká accíl dé, étalla buli óne házi nofaré. Tóile fonná yíanoré 2019-ot zaiyóre, 2017, 16, 17, 18 inor mazé Sri Lankattú korib 1000-or uore ki ainné? Bangla fonnár, Sanskriti fonná inor mastor ókkol ainné. 1000-or uore Sri Lankattú. E mastor ín aní Bormát mazé Mogé de asé, zaga zaga, sairgán cokto, Aikkaf, endila doóñr cóor sairgánor mazé de asé, tara Fattirkilla. Endila sairgánor mazé tara de asé, iskul kúille, ar bakigínor mazé kelas gorér. Ki gorér? Ene online kelas gorér. Sairgánor mazé especial iskul kúille tara bicí daf gorér foradde. Tara Razong accíl de foóila 280 bosór age. Yiánti Sri Lankat zottót 1000 manúic logiyé, korib 1000-ottú baró bicí en hoór, Mogor hóborottú hoódde, híin zottót logiyé mottor, ki óigiyoi, 280 bosóror mazé korib 350 bosór, 370 bosór lota, 80 bosór lota bóle tará fissá óigiyoi. Kiyá, age zibá niki fonná ibáre age manúic zibáye nelaiyé, duniyair mazé prosar goijjé, mani giya goijjé, Bormár mazé, Mogoré daháiye, Bormáre daháiye, fattór leká ibáre, íba endila endila fonná, Bormár Rakkain Pirir asóli fonná, Arkanor asóli fonná, ílla to fonná daháiye, íba de Banglar asóli, asóli Bangla íba. Tóile fonná íba dahónor baade zaiyóre, híte 280 bosór fissá lof faiyé diya. Rakkain borong ókkol ciyásung goijjé dé, híte hoódde ín. Tóile Sri Lankattú ziín mastor logiyé 1200-ot, e mastor íne hísab goríyoré saiyé dé, aró tokoriban 80-90 bosór lota fissá asé. Añára de asé, añárar Mogé hoódde, Mogor hoóde itihásoré, 80-80 bosór hoóde foóila zibáye analyze goijjé ínoré, íte hoóde 80-80 bosóror hoóde gola sibi diyé, fonná ibá hoóde aró 300 bosór, aró 70-80 bosór fissá, korib 350 bosór, yián tulóta gonilé. Toi behétor buzó, hítara Bangla fonnár uore usul forar, onora baki zará Bangla nozano, iín zorurotot mazé lagité fare. Zará Bangla nozano, zorurotot mazé lagité fare. Kiyá, sainbod dile mottor Bangla fonná zorurot fori zaibogói. Sainbod dile mottor. Ítara Bangla fonná zorurot gorédde kiyólla, Bangladecór sorkaror uddá dekká dibolla. Yián hotá arekkán lamaiyum arekbar, incáallah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.